¿Te has imaginado alguna vez esta clásica escena de Pulp Fiction en otros idiomas? En japonés te va a sorprender mucho. Primero vamos con la escena en versión original. Don't you hate that? Hey, what? Uncomfortable silences. La voz de Uma Thurman es perfecta, pero ¿qué tal en español? ¿No los odias? ¿El qué? Estos incómodos silencios. Seguro que tal y como la recordabas. ¿La escuchamos en latino? ¿No odias esto? ¿Odiar qué? El desagradable silencio. Se vienen los platos fuertes, aquí va en portugués. Não detesta isso. ¿Eso qué? Silêncio embaraçoso. Y por último, en japonés. こういうの嫌じゃない？何が？気まずい沈黙。 ¿Qué te han parecido? ¿Cuál te gusta más? Déjanoslo en comentarios y síguenos para más doblajes.